Ar musolman, nicá to manúic aibo, feresta to hono nicá aibar suzuk no fa. Guná goríbar suzuk ferestare no de, insan zatire diye. Mare hoctho donor suzuk insan zatir bútore asé. Ar cirik guná goronor suzuk insan zatir bútore asé. Dilor maze kena rakonor suzuk insan zatir bútore asé. Feresta ókkolottún hono guná nai. Añí de hono feresta no, insan zati, manúic zati. Allar dorbarot zodi guná ziyán goijjé, yíanor nam dóri zodi yíanottún zodi alada ói zai faijjé de óile, erfor óite óile Allah taala onor toubare kobul goribo. One nicá háiyo, gaza háiyo, mod háiyo, hiroin háiyo, afin háiyo, yían eto boro oforad no. Guná maf no sair boi táke de yían óilde boro oforad. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Boni Adomor fuain zon asé, Adom alaihissalatu wassalamor fuain zon asé, añí de Adomor fuain, in beggúne guná goróya. Ar guná goróya ólor bútore sobsaite ói manúic beci bála, zibáye guná goronor fore Allar dorbarot touba gore, subhanallah. Ó nicá háiye de manúic ól, gaza háiye de manúic ól, yaba bebsa goijjó de, yaba háiye de manúic ól, yaba sebon goijjó, gaza sebon goijjó, ar hiroin, afin, mod háiye de manúic ól, mon sóro no goijjó. Agami háliya zodi cóbe borat zodi ói táke de óile, mogoribor nomazor fore mosidottún bair no óire Allare hoiba, "Hái Allah, añí nicá hái, gaza hái, mod hái, hiroin hái, yaba hái, hái Allah, mare hoctho di, surgiran nise longi findi Allah, añí cirik guná goijjí, dilor bútore kena rakí di, hái Allah, onor dorbarot touba gorí, hái azi óite loi ar cirke joli, cirke hofi, direct cirik, ar lukaito cirik, monor cirik in goittám no, ar dilor bútore attú dilor maze fes accíl, ar báiyor loi hoziya accíl, bodola loiyum hoilam, ar góror dháke hoziya accíl de bodola loiyum hoilam, hái Allah, añí onor dorbaror maze selendar ói giyói, añí hono kiyór fes ar dilor bútore rakítám no. Hái Allah, añí endilla duniyar zominor modde hono manúicore hoctho ditam no. Hái Allah, surgiran nise longi fintam no. Erfore añí nicá háitam no, hái de yían añí cikar goijjí Allah. One no hoiyó de Allah, ادعوني أستجب لكم. Onore dhakaibolla hoiyó, one, onore dhakar de óile one hátore ferot no diba hoiyó de no Allah. Hái Allah, one no nese samai asmanor maze añáre awaz dor buli hon. Añí nalayek bonda, onor dorbarot házir ói, hoito ratiya mori, hoito sokale mori, hayat moutor hono biccác nai. One zetukkun maf no goró, totukkun añí ratiya góror maze zaitam no, subhanallah. Allare hoiyó, incállah, guná ziyán goijjó, hoiyé de kisimma guná inottú firi aiba, Allaye onor gunáre hámaha hámaha maf goribo, incállah. Ki onuzai gora foribo de? Tortib onuzai, ki onuzai? Aslaf ólor tortib, kitafor tortib onuzai, añára guná maf sai dile Allah añárar guná ki goribo de? Maf goribo de. Tortibor baire madrasa goille, tortibor baire moktob goille, tortibor baire zana goille, tortibor baire mahfil goille, aslaf ólor kúcbu zodi nosto ói zargói de óile, onor mahfile, onor madrasa moktob in miyadi ói zaiboi, miyador baire ói zaiboi, 1 bosór miyad óile 6 mace hálas ói zaiboi. 6 mace furi zaibi. Ar zodi tortib uore de óile, guná maf sa, cóbe borat, cóbe kodor falon gora, in zodi tortib uore de óile, incállahul aziz, Allah onore háli háte ferot no dibo. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, banda zeéñtte guná gori Allar dorbarot maf sa, ó duniyar musolman, manúic íbar cúdu guná maf goribo de no, guná maf goriyóre zedún guná maf goijjé, idún neki loiyóre manúic íbare duniyar zominot félai dibo. Hono manúic Allar dorbaror modde zodi guná goijjé de, guná inore maf saibar niyote, "Ai Allah, añáre maf gori do, añáre maf gori do," en hoile cúdu guná maf no gore. Guná maf óibolla ze jinis gunár ham añár dara sader óiye, añár dara sabit óiye, inottún añí firi aibolla, Allah añáre maf gori dibolla, aimmaye keram ókkole kissú corayet boyan goijjé. Corayet onuzai zodi onor sokor faní zodi félai faron de óile, corto onuzai onor dui hát zodi tuliyóre Allar dorbaror modde zodi dorhasto gori faijjon de óile, corayet zodi fa za de óile, Allah pak Robbul Alamin onor sokottún sokor faní no zorileyo, ban dorileyo, Allah taala onor gunáre maf gori dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, e corayet ólor bútore kissú corayet muhaddisine keram ókkol boyan goren. Ó duniyar musolmanor maa boinain ól, Cóbe Borat ar Cóbe Kodor, iín zodi onorar nosibot zodi ódde óile, Cóbe Borator moto rait zodi one, e ratiya iánot zodi one háyate zindigi duniyar zominor modde zodi sóhi salamotor sáñte tákon de óile, Allar nobiye formaiye, يغفر لجميع خلقه. Allah taala duniyar zedún Allah taala mokhlukat ókkol foida goijje, somosto mokhlukat ókkol beggúnor duare Allah kobul goribo, alhamdulillah. إلا لمشرك أو مشاحن. Ó duniyar musolman, añí edde onor duare kobul goribo, yián thík asé. Kintu Allah taala hoyek kisim maiyafuain edde morotfuaindor duare Cóbe Borator ratiya Allar dorbarot sojidat fori tákileyo Allah taala maf goitto no. Ó duniyar musolman ól, añí edde one ek bosór óite loiyóre intezar gorí Romzan mac hoótte aibo, Cóbe Borator rait keéne faiyum, Cóbe Kodoror rait keéne faiyum. Dilor mazé tomonna loiyóre góror maiyafuain morotfuain beggún intezarot así. Cóbe Borator ratiya zodi mosjidor modde hótib ókkole zodi munazat gorédde óile, añíyo munazat gorí Allar hañsé hañdi hañdi nizor guná maf saiyum. En hoiyóre intezar gorí táikko de musolmanor maiyafua morotfua, onor bútore hono cirik guná asé né, yián honodin one tahakik gorí saiyó né. Ze cirik guná somporke Allah pak Robbul Alamin Kurane Kerimor modde formar, ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi cirik gunar mazé camil táke de óile, Allah pak Robbul Alamin manúic íballá buliyóre jonnotore haram gorí diye, nauzubillah. Ebar añí edde one zodi fusár gorí cirik guná hare hoó, mufassirine keram ókkol Kurane Kerimore tofsir bekka goitto zaiyóre hoódde, cirik guná dui prokar, cirke joli, cirke hofi, sóñço cirik, boro cirik, kúlamela cirik, lukaiya cirik. Kúlamela cirik óilde gairullar dorbarot zaiyóre sójida don. Ó duniyar musolman, añí edde onor bútore gairullare sójida doya no tákile, endilla asmanore zominore sójida doya no tákile, gasore, bacore, fanire, belore sójida doya no tákile, gorure sójida doya no tákile, fattorore sójida giya no tákileyo, añí edde onor bútore kúlamela endilla mucrik no tákileyo, cirik guná goróya no tákileyo, lukaito ze cirik buli hoór, dui kisimma cirik, dilor bútore ze cirik gunar mazé añí edde one camil ói, e cirik gunattún añí edde one hono kiyó basibálla suzuk nai. Dui nombor cirik, cirke hofi. Ó duniyar musolmanor maa boinain ól, cirke hofi óde yiánor bútore one maa edde baf ól camil asé né, ekká gorí kiyal gorí só. Añí Cóbe Borator ratiya hañdibálla buli toiyar ói giyói, kintu cirke hofi hoóde yiánottún añí edde one basi no fari. Cirke hofi hare hoó? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, cirke hofi hoóde hono manúic zodi nizor mon cai zodi zibon haçadde óile, rob cai zindigi no. Azan donor fore muazzine hoór, "حي على الصلاة، حي على الفلاح." Ó duniyar musolman ól, mosjidor mikká aiyó, kamiyabir mikká aiyó, nomazor mikká aiyó. Ó fordanocin maa boinain ól, luça loiyóre, bodona loiyóre, ozur toiyari goró, ozu banai nomazor toiyari goró. En hoi hoiyóre maikor mazé awaz den, ó maa, maikor awaz cúnonor fore ki one nomazor toiyari loiyó? Ó baf, one ki nomazor toiyari loiyó azan fúnonor fore fore, naki nizor mon cai onuzai saá duanot zaiyóre saá háiyo? Azan fúnonor fore one ki nomazor mikká aiccó, mosjidor mikká aiccó, naki duanot zaiyóre fan sabai sabai onor cómoi nosto goijjó, sigaret, biri, akis biri, abul biri tani tani onor cómoi nosto goijjó? One ki mosjidot aiyóre nomazor intezar goijjó, naki bazarot zaiyóre age bazar goríbolla cesta goijjó? Mahfil kayem óiye, eddattú waz fora kayem óiye, ar eddattú nas ganor moidan kayem óiye. Mere muhtaram mustafa, ó Allar banda, azan fúnonor Iyanor fore ki tui mosjidor mikká aá cúru goijjós, náki nas ganor thalor mikká kodom diya cúru goijjós? Azan donor fore tui ki mosjidor mazé nomaz foribolla aiccós, náki futbol kélar moidanot zaiyóre, futbol kéla sai saiyóre asoror nomaz nosto goijjós, mogoribor nomaz nosto goijjós? Bonda, iyan óilde añára nizor mon sai zibon haçai, Rob sai zibon no haçai. Hono manúic zodi nizor mon sai zibon gorí zodi nizor monor etteba goijjé de óile, manúic íbar bútore súñço círikor bañc fa giyé, nauzubillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Cóbe Borat, Cóbe Kodoror ratiya nizor cámir naformani goijjó de, maf saibálla bóliyore entezarot táki giyói. Nizor cámi, ze cámir somporke Allar nobi hádisor modde formar, ek uggúa maiyafua Allar dorbaror modde, uggúa morotfua Allar dorbaror modde nalic der, "Ya Rosulallah, añí maiyafua íbare bou banaibálla sair, kintu maiyafua íba añár bou bonibálla no sar." Ó fordanocin maa boináin ól, cámi ze hoto boro kimoti, e jiníccán buzáibolla saidde, Allar nobir dorbarot zaiyóre zeéñtte nalic goijjé, "Ya Rosulallah, e maiyafua íba añí biya goríbolla sair, kintu maiyafuare biya goríbolla razi no." Maiyafuare zeéñtte dhak diyé, Allar nobi hoódde, "Ó maiyafua, kiyólla tui neka goríbolla, morotfua íbare neka goríbolla kiyólla tui toiyar no ódde, añáre ekká hoó." Allar nobire maiyafuaye formadde, "Ya Rosulallah, añí morotfuaindóre neka goríbar age onor hañsé ekkán sual goittó sai. Añí maiyafuattún morotfuar hoán hók adai gora foribó, ki ki hók asé, iín ekká añí maiyafuare age boyan goró. Añí zodi iín zodi adai gorí faijjí de óile, añí duniyar zominor mazé morotfuaindóre biya goijjúm, ar no hoi añí duniyar zominor mazé biya goittám no." Allar nobi formar, "Ó maiyafua, onor cámir gaar mazé zodi fura uiththé de óile, fura íba foñsiyóre goli zargói de óile, fuñs boni giyé de óile, endilla foñsa rokto boni giyé de óile, iín one endilla ticu diyóre sibi bair goríba de no. E onor zamair gaar mazé fura fuiththé de íba, onor zibba diyóre leki leki zodi fuñsín zodi bair gorí félai de óileyo, tarforeyo onor cámir hók honodin adai gorí no faribá." Subhanallah. Allar nobire formadde, "Ya Rosulallah, añí to ar e cámir erimma hók adai goríbolla añí kabil no, e hotálla añí morotfuaindóre biya goríbolla razi no óidde." Subhanallah. Etolla e hádis dara buzít faridde, mera muhtaram dustó buzurgó, onor cámir hók zodi one sára zibon hoóddu dileyo, sára zibon zodi onor cámir zodi gaa sibi dileyo, sára zibon cámir góror mazé góroni goilleyo, maa bafor hoóddu dileyo, ranna gorí hábaileyo, cámir fuain ziín asé iínore azibon zodi endilla lalon falon gorí zon de óile, góror mazé tal bason asé din sára zibon duwat tákon de óileyo, ó maa, one mone goijjón niki añí idún hédmot gorí félai, añáttunare hédmot goré ar kiyó nai? Allar nobir hádis onuzai one cámir 99an hókottún ekkán hók foijjonto adai no goró. Ó duniyar musolmanor maa boináin ól, añí donor bibiyain ókkol zune cámir naformani gorér, kiyal rakíba. Onor cámir, one mone goijjó one bohú bosóror hédmot gorí félaiyó, onor dilottún boro boro awaz aiyér, zobanottún boro boro awaz aiyér, añáttún hoóddu onor hono layek no accíl, bát rañdí hoónor hono layek no accíl, torhári rañdí hábanor hono layek no accíl, one cámir hoóddu onor hono zimma no accíl, one cámire cífa zotona gorónor hono zimma no accíl. Añí onor maa babore hábai dilam, onor fuaindóre lalon falon goillám, onor hoór dilam, añí bicí hédmot gorí félaiyí maa. Ó maa, sára zibonolla monot rakíba, one cámir bindu foriman hédmot no goró. Amma zan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha óite loi Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anha, Allar nobi ze paháçor bútore, Gare Hérar bútore, ze Gare Héra, ze fattoror bútore Allah taala Kurane Kerimor Sura Alar fañssúa foijjonto ayat nazil gorí giyé, e fattoror bútore Allar nobi ze ebadot gorí do, eddur usul paháç, ze paháçor bútore zuan manúic foijjonto zaite duñri duñri zadde óileyo ekebare 50 minit foijjonto cómoi lage. Subhanallah. Eddur paháçor bútore Allar nobir muhabbot bálobaca dahái Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anha, maiya Maiyafua manúic ónor foriyó ussúl faháçor modde Allar nobilla keéngorí hána loi giyé. Ó duniyar musolman, ek din no, fottík din hána loi zaito. E maiyafua ma Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anha ek kodom ussúl faháçe gare Hérar uore Allar nobilla hána loi zaibar somot hosto faiyé dé. Ussúl faháç morotfuaindóttu foijjonto ekebare 50 minit foijjonto za fore dé endilla ekkán rastar mazé maiyafua ónor foriyó ek kodom kodom di diyóre Allar nobilla hána loi giyé dé. Ek kodom hédmot beggún zodi ek facóttu de, ar onor sára zibonor hédmot zodi ek facóttu de, ma Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anhar ek kodomor hédmotor somotullo soman no óibo, subhanallah. Etolla ó fordanocin ma boináin ól, one cóbe boratore kodor goríbolla, ebadot goríbolla intezarot asó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one nizor guná maf saibolla cóbe borat hoóñtte aibó yíanor entezar gorí táikko. Kintu one zehénor mazé honódin e hotágan ainno né, cirik guná gorédde óile Allah taala cóbe borator ratiya manúic íbare maf no goré hoiyé. Ar cirik guná to aññí cúdumattro gairulláre sójida gorón yíanore cirik guná bóli dé. Dui nombor cirik guná kitab ola formaidde nizor nofsor etteba goríyore cámir hédmotottún dure táikko dé maiyafua. Ó duniyar musolman ól, nizor nofsor etteba goitto zaiyóre ma babar muhábbot bad diyóre dure táikko dé musolmanor maiyafua morotfua ól. One zodi onor monor etteba goijjó dé, yíanottú zodi one cóbe borator ratiya Allar hañsé firi no aiyó dé óile, Allah taala onor dua yó cóbe borator ratiya Allah kobul no goríbo, subhanallah. Etolla ó fordanocin ma boináin ól, ek nombor córot, aññí donottún cirik gunáttún hefazot táka foribó. Cirik guná ho kisim óiye dé? Dui kisim. Cirike joli, cirike hofi. Zahiri bahiri cirik guná, ar óilde lukaito cirik guná. Zahiri cirik guná óilde bel fuzon, san fuzon, tara fuzon, asman fuzon, faní fuzon, gas fuzon, goru fuzon, mutti fuzon, din gairulláre sójida de bibinno kafer ókkole, mucrik ókkole. Yíanore arekkánore cirik guná buli tari. Kitab ola hoódde, añára ziín mon onuzai zibon salai, mone zeikká hoó, íkká kodom di. Otoco Allah hoiyé dé, "يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم." Allar etaat goró, Rosulor etaat goró, ulil amore hókum diyé dé óile, añárar boro boro murubbiyane keram ókkole hókum diyé dé óile, e hókum onuzai solo. Ehón añára e tin kisim hókum bad di, añár nofsé ze hókum de, nofsé ze rasta dahá, rasta yían ektiyar gorí. Tóile añára ek dóronor Allah de Allah Rosulor etaat bad di, nizor nofsor moto, nofsé ziyán háraf asé, yíanor etteba goijjí dé, yían ekkán ciriki guná óiye né náki no óiye? Etolla hoódde, ó cóbe borat sai táikko dé, cóbe kodor sai táikko dé, one Allar dorbarot kila házir on dé, one honó cirike hofi, cirike joli loiyóre honó Allar dorbarot házir on né, rait furai dit fariban, Allah onor gunáre maf goittó no, zetukkún one zahiri bahiri Allah, añár bútore cirike joli, cirike hofi asé, nofsor etteba gorónor cirik guná asé, ó Allah, aijja óite añí firi ailam, añáre ekká maf gorí do, en hoiyóre zodi one sokor faní felai faijjó, Allah hoódde sokor faní felai di deri, añí tor guná maf goittó deri no gorí, subhanallah. Faijjum né incállah? Cirik buzí faijjí de yá? Firi ai faijjum né incállah? Zeéñtte munajatot boiccúm, cóbe borator ratiya, Allar hañsé hoóibolla, Allah zeéñtte samai asmanor mazé Allar fokas rakí pitibir manúicoré dak dibo buli hoór. E samai zodi añára tokdiror bággo, manúic hodún rizik duniyar zominor modde háibo, ar manúic íba hotodin foijjonto duniyar zominor mazé ziañta tákibo, ar manúic íba duniyar zominor modde hotoman boro boro durgótona goríbo 1 bosór foijjonto, sámne 1 bosór foijjonto ki amol goríbo, ar hoó manúic maar feçottún zonmo óibo duniyar zominor mazé, hodon manúic mori zaibo, iín beggún ekkán talika goríyore rakíbo de yíanor nam óilde Cóbe Borat, Lailatun Nisfi min Cabana, Cabanor 15 tarík. Ar iín beggún karjokor goríbo de, ofis adalotor mazé feresta ókkolor hañsé foóñsai diyóre ham cúru goríbo de Cóbe Kodoror ratiya. Bad baki beggín leccí gorí félaibo de kibare? Lailatun Nisfi min Cabana. Cabanor 15 tarík ratiya íbar mazé. Cúde eddúr fattokko, ulamaye keram ókkol ze ektelaf tulí dóijje, cúde ektelaf boyan goijjé de, Lailatun Nisfi min Cabana. E rat yíanor modde manúicor bággo thík goré Allah taala, kintu yían bastobayon goríbo de, ferestar dorbare dorbare foóñsai dibo de, Cóbe Kodoror rat yían. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Allar nobi hadisor modde asé, ammazan Khadijatul Kubra, ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bisánar mazé gúmottún uçí dekédde Allar nobi ar bisánar modde nái. Ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha Allar nobire tuaite tuaite zaiyóre dekédde Jannatul Bokir modde Allar nobir hañdanir awaz aiyér, subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir hañsé zaiyóre zeéñtte uzor goijjé, "Ya Rosulallah, ónore itún ratiya honodin Jannatul Bokir modde no dekilam. Óne ká itún ratiya fuañitte óile óne Jannatul Bokir modde kene hañdi dóraigó?" Allar nobi formar, "Ó Aisha, óne no zano né, yían óilde Lailatun Nisfi min Shaban, Cóbe Borator ratiya. Ei din zodi añí ummot ólolla zodi Allar dorbaror modde dorhasto gorí de óile, Allah taala dorhasto yíanore honodin bek no dibo." Subhanallah. Ó duniyar musolmanor maa boináin ól, e hadisor samne diyóre hokkani ulamaye keram ókkole formar, e Cóbe Borator ratiya kobor ziyarot goron lazem noi, wajib noi. Allar nobir zibonor modde ekbar kobor ziyarot gorai, yíanor duara hono sunnot sabet no, foroz sabet no, wajib sabet no. Hono kiyóttu zodi e ratiya zodi Cóbe Borator ratiya zodi kobor ziyarot goraito mone hoó, gorait faribo, hono osubida nai. Kintu Cóbe Borator mazé hámaha hámaha kobor ziyarot gora foribo endilla gorí mone gorí goijjón de óile, tóile duniyar zominor mazé ekkán óne bedati ham gorí felaiyó, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, e Cóbe Borator ratiya zodi óne wajib hísabe noi, lazim hísabe noi, koborstanor mazé zaiyóre maar dhákottún tiyaré maare hoit faro, "Assalamu alaikum ya ahlal kubur." Ó ma, duniyar zominor modde añí zeéñtte sóço accílam ma, añáttun ziyán lager, yían óne thík thaim moto añí hon sára. Ó ma, añáre fesrafor bebosta gorí diyo, fehánar bebosta gorí diyo. Añí hon sára añáre gúmor mazé añáre sulai diyóre gúm niya baiyo. Añí hon sára añár feçor mazé fet koran ne keén gorer ín ma, óne buzí buzíyore añáre thaime thaime hána foóñsaiyo, dud foóñsaiyo ma. Aziya ónottún ki lager de yían añí buzonor foriyo, ónor koborstanor modde óne moronor fore 3 din sára añár koborstanot aiyóre maar de babar hóbor no loi. E Cóbe Borator ratiya óne koborstanot zai zaiyóre zodi hoitó no ma, ek mac zodi ónore duniyar zominor mazé ziyada faitam ma, añí ónor hók zin asé ín adai gorí zaitam. Ó ma, añí zeéñtte ónor hábaibar kabil boni giyói, óne añáre duniyar zominor mazé rakíyore dui sókku bondó goríyore koborstanor feçot giyói. E koborstanor dháke zaiyóre zodi ónor maar de babar koborstan ziyarot goron de óile, Allar nobi hadisor modde formar, "فإنها تزهد في الدنيا وتذكر الآخرة." Koborstanor dháke zaiyóre zodi maar koboror mikká sai, babar koboror mikká, boinor báiyor koboror mikká, dada dadir nana nanir koboror mikká sai zodi óne kobor ziyarot goron de óile, Allah taala ónor dilor bútottún duniyar muhabbot ziyán asé yíanore tuli loi felaibo, alhamdulillah. وتذكر الآخرة. Allah taala ónor kolbor bútore ahératore yadgari dháli dibo, alhamdulillah. Etolla ó duniyar musolman ól, e ratiya óne koboror mazé hámaha zaiyóre ziyarot goron nan hono lazem noi. Óne zodi koborstanor mazé zodi mustahab amol hísabe, eéñte koborstan ziyarot goron nan mustahab amol hísabe, onno din zaibar to suzug no, zedin Allah samaye duniyat aiyóre awaz der buli hoór, hédin zodi añí Allare zodi hoit fari de, Allah, añár maar zedún hédmot goijjé, añár zibonor somosto amol zodi beggún di dóliyo, maare ek rait no gúm zaiyóre maare gúm niyai de, e raitor Maggún honodin añí fute honodin fúzi faittám no. Ai Allah, ma zar nai íba buzít fare. Ai Allah, añár ma koborottún añár mikká sai táikke fán lager. Añár baba añár mikká sai táikke fán lager Allah. Cóbe borat hísabe no, aziya raitiya zeétu one céc asmanot aiyóre one awaz don hoiyón doron, "Hal min mustaghfirin fa aghfira lah." Hono ki guná maf sóiya asó né? En hoiyóre awaz dor hoódde no, ai Allah. Añí guná maf saidde onor dorbarot. Añí babar loi honodin kúcir sáñte mukór sáñte hotá no hoi. Añár babar honodin añí cehárar mikká muhábbotor nozore no sai. Onor nobi ói muhábbotor nozore saádde óile, hé ma de babar cehárar mikká zodi ebadotor niyote saádde óile, kobul óiya hój edde umrar sóab dibo, hoi zano na Allah. Añár ma duniyattún entekal ónor fore buzonat aiccé de, añí kena añár mar cehárar dike honodin muhábbotor nozore no sai, babar cehárar mikká honodin muhábbotor nozore no sai. Hái Allah, añí añár mar ek dinor hók adai goríbar moto kómota nai. Kintu one hoiyó, Allar nobi hoiyé, "Innallaha yattali'u fi lailatin nisfi min Sha'ban." Allah taala Lailatun Nisfi min Sha'ban, Cóbe Borator ratiye céc asmanot aiyóre awaz de buli hoó, "Hal min mustaghfirin fa aghfira lah." Hono manúic gunáttú maf sóiya asé né, añí maf gorí dim buli hoó. Hái Allah, añí eri gunágar, añáttu tinaró gunágar ar kiyó nai. Hái Allah, añí eri mare hañdai, añí eri bafore hañdai, mar mukóttun honodin añci saito no di, mattú mone hoódde yián honodin tuli no di, honodin feçai no di, honodin bazarottún ani no di. Hái Allah, añí to gunágar bonda, one maf no goron de óile añáttu duniyar zominor mazé ar hono zaga nai. Onor dorbarot aiyóre át uthailam. Hái Allah, añár ma babar koborstanor gunáre maf gorí do. En hoiyóre át uthaite deri, Allah hoódde añí guná maf goitté deri nai. Subhanallah. Kintu corto óilde onottún cirik gunáttú basi táa foribó. Dui dhoilla cirik, zahiri cirik, batini cirik. Zahiri cirik, gairullattún magon, gairullare sóijja don. Ar batini cirik, lukaiya cirik óilde nizor nofs onuzai zibon salon. Erfor Allar nobi formar, "Wal mushahin", ó duniyar musolman ól, arek kisimma manúicor guná Cóbe Borator ratiya hát tulile, e hátor mikká añí Allaye nozor no diyum. Hé manúic íba honnúa hoitó no, zibá Arkanor zominot accíl, zaga zomin loi dondo accíl, biça bari loi hoziya accíl, báiyor mikká saáye, bafor mikká sokor kundi saáye, maar beizzoti goijjé, babar bonnai goijjé, boinor bonnai goijjé, zoto dhoilla dukko dibo de bonda, one zodi e ratiye zodi kolob iyanore foriskar gorí, dilor bútore hasod, bugza, kina kissú no rakí zodi Allar dorbarot hát uthai farodde óile, Allah taala bonda íbar duare kobul goribo, alhamdulillah. Ar zodi, ó duniyar musolman, one dhaktor óliyo, injiniyar óliyo, moulana sáb óliyo, mufti sáb óliyo, muhaddes sáb óliyo, dami manúic, tuangor manúic óliyo, Allar dorbarot munajat goitto zai zodi one hono kittú bodola loibar niyote zodi kolobor maze fes rakí diyo de óile, dhakor manúic, dan dhakor manúic, mumor manúic, fisonor manúic, onor sina osina, zibe tuáñre gail diye, hosto diye, tuáñre dukko diye, ibar fes zodi onor kolobor bútore rakón de óile, Allah hoódde, "Ó bonda, tor guná Cóbe Borator ratiya sokor faní beggún felaile añí Allah maf goittam no." Ó musolman, Cóbe Borat ratiya falon goríbolla sai. Añí edde onor Cóbe Borator ratiya falon gorar corto faa zar né náki no zar? Akabirin ókkolor torika onuzai onne náki no? Akabirin ókkolor silsilar baire zodi munajat dóijjo de óile, onor munajat Allah kobul goitto no. Taile dui nombor corto, añárar dilor bútore zin fes asé, kuna hunna asé, in beggún ki diya foribo? Dilottú dui fela foribo. Tohón Allah maf goribo. Ho kisim goi diya? Dui kisim. Beci no hoiyum, deri no óibo. Hadisor modde sát kisim foijjonto asé. Añí sorbocco sair kisim ba fañs kisim iddú zaiyum, der fore no zaiyum. Zin point zin asé de. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, arek prokar manúic, لا ينظر الله إليه. Ó duniyar musolmanor maa boináin ól, kiyamotor maçor din Allah pak Robbul Alamin manúic inor bifodot félaibo de félaibo. Cóbe Borator ratiya, Cóbe Kodoror ratiya Allah manúicor guná maf gorá hoóir ma. Ó ma, fordanocin ma boinain ól, hone Cóbe Borator ratiya falon goríbolla entezarot asó, ruza rakíto laiggó, Cóbe Borator ratiya fuaindolla hainto laiggó, maálla bafolla hañdibolla toiyar óito laiggó de. Onor bútore arekkán guná hono asé né? لا ينظر الله إلى قاطع الرحم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi íbar egana gusthí, íbar bafe zaralloi somporko rakíto, maye zaralloi somporko rakíto, bái boinain de zaralloi taallukat rakíto, baf mara giyé, ma mara giyé, bái boinain mara giyé, one ki taralloi somporko haçi diyó náki lagai raikkó? Ó ma, taralloi zodi asá zawa zodi bondo gorí diyó de óile, onor bái futain, boin futain, ziín age onor babaye modot goittó, onor maye modot goittó, onor bái boinain de tarar kús kobor loitó, aziya one eng rongor talot fori giyé goi. Hoóde añár gín añáttun kús kobor loile to deri ói zargoi, arezzonor íinor kús kobor, feçor kobor hoóñtte loi. En gorí zodi egana gusthí ókkolor somporko ziyán asé yían haçi félaiye de óile, bafor loiyóre asá zawa bondo gorí diyó, maar loiyóre asá zawa bondo gorí diyó, bái boinaindor loiyóre ekkán muhábbotor taalluk accíl de yíanoré bondo gorí diyó. Ítarar fuain tuáñr górot aiyé de óile duñrai do. Ítarar fuain de tuáñr górot aiyére gasottún uggúa boroi siri háiye de óile oñl goli neelai félo. Ó duniyar musolman, endilla egana gusthí ókkolor loi taallukat siri félai de manúic, ononnan manúic Cóbe Borator ratiya cúru óite loiyóre fojor foijjonto hañdileyó Allah taala onor gunáre maf goittó no. Keén gorá foribó de? Taallukat zura lagai raká foribó. صل من قطعك واعف عمن ظلمك وأعط من حرمك واعف عمن ظلمك. Allar nobi hoódde, zibá tuáñr loiyóre kotá taalluk gorí félaiye, tuñí íbar loi milo, nodor de íbare do, tuáñre háibolla no dhahá de íbare hábo, ar zibá tuáñre hoctho de íbare maf gorí do. Iín gorédde óile, íbar bútore sifot yián tákedde óile, Allah manúic íbar hát Cóbe Borator ratiya tulónor fore fore Allah manúic íbar gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Yá goto bosór no mate de íba, aijjó no mate. Báiye boine taallukat aijjó muhábbotor nozore no sar. Baf mori giyé, ma mori giyé, zar boitete. Hoóde añár iín añáttu solite muckil ói zagói, ar zone hóbor hoóñtte loi. Hare, fucá di hóbor lowa no fore, thiañ di hóbor lowa no fore. Bosóre 6 mace ekbar búnaindor górot mazé, fuaindor górot, sasiyaindor górot, hálaindor górot ekbar ekbar sófor goríba, cúdu tarár loi asíba, matiba ekbar ekbar. Cúdu 1 gónthare bok goríyore, ek górot 10 minit, 10 minit cómoi diba. Allah taala tuáñre kotó taalluk ói gunáttun Allah taala hefazot formaibo, alhamdulillah. Eén manúic asé, ezzon ek kempot, ek kempot fori giyói, tuáñr bái górun sibarang asé diba. Hoóde 6-7 bosóror honó hóbor nái. Cúddur báiye hoódde, 7 bosóror hoóde, ehón ki goré hoi no fari. Toi tuáñr bóin uggúa accíl diba, hoóde Kutubalang accíl hoiyé de fúnilam, hoóde añí besto, ofis, adalot, mosóit, madarasa iín loi, biccác goijjé añár cúddur bóinor górot zai. Hái de, cúddur bóinor górot zai no faredde madarasalla, moktobolla, efzahanalla, mastorgirilla, dhaktorgirilla, tottún aró zalem, bodda zalem duniyai zominor mazé ar ki asé? Tor duaire Allah kobul no goríbo de. Tor endilla ebadot Allah no saibó de Cóbe Borator ratiya. Thiañ diya fore, bái boinaindore thiañ diya onnán corto niki? Cúdu hoón boinainde honó honó cómoi, órodde félaiba de uggúa hañde. Hoóde añárattu báiyain nái. Zamaiye zodi ekka ekka kuittá de óile, tottú báiyain nái, Allah honódin saitó de keno hoiye. Tohón ibá mare hañdi hoóde, "Ó ma, añáttu báiyain nái." Añáre kessú diya foredde no, maze maze aiyóre bóin no keén asé, báin iyan, báin keén asé, iyan saádde óileyo bóinaindor dil dhoóñr óiyore foriskar ói zagói, alhamdulillah. Kintu añára endilla tonozzulit fori giyói, cúddur bóin foijjonto hon hálot asé iyanor hóbor no loiyóre, añár rong talot añí fori giyói. Ibáre hoóde kati'ur rahim. Egana gustíre bissinnota gorí félaiye. Añára mone gorí de yián guná noó, córiyote hoóde yián bicí dhoóñr kobira guná. Endilla guná goróya, one mone hoódde ki, añár bóinore saitó no zaile kessú óito no, báiyore saitó zaile kessú óito no. Hoóde bái boinain zar boitte de ehón honikka honikka to saibar cómoi nái. En hoiyóre one iyanore cóño, cóño guná buli mone gorí táikko. Wallahi billahi tallahi, Allar nobir hadis onuzai, onor hát Allaye Cóbe Borator ratiya kobul no goríbo, Allah tuáñr hátore ferot dibo Allah taala. Etolla Allar nobir hadisor modde formar, "ولا ينظر إلى من قاطع الطريق." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi Endilla fuain ókkolor rasta zodi bondo gorí diye de óile kati'ur rehem, rehemor rasta, ekkán rehem somporko ze ekkán bondotto asé. Maa boinain, egana gucthí ókkol, rehemi taallukat ziyán roktor somporko asé, ibá zodi haçi félaiye de óile bondotto, Allah taala manúic ibáre yó ei sobe borator ratiya manúic ibáre guná maf gorónor nozore no saibo, nauzubillah. Hó kisim giyé de? Ek nombor cirik guná, dui nombor dilor mazé kuná hainna rakí de guná, tin nombor zibá attiyotar somporko haçi féla. Erfore sair nomboror modde Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolman, ولا ينظر إلى المسبل. Ze somosto maiyafua morotfua, hás gorí morotfuainde zodi duniyar zominor modde zodi thoknor nise zodi longi finde de óile, ar honokiyé zodi fajama zodi, fen zodi thoknor nise lamaiye de óile, Allah taala manúic ibáre yó kiyamotor maçor din no, sobe borator ratiya foijjonto muhabbotor nozore no saibo, nauzubillah. Ó juwan ól, aijja añára notun zominor modde notun fecon banai félaiyi, longi findile yó ar fen findile yó endilla surgirar nise, añí done ze surgirar nise jinis bebohar gorí, jubba óileyo ar endilla longi óileyo, fen óileyo, namazor bútore óileyo, baire óileyo, Allar nobi hadisor modde formar, ما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار. Buhári Muslim corifor hadis, hono manúic zodi surgirar nise zodi fen lamai de óile, longi lamai de óile, jubba lamai de óile, fokor gorónor niyote, Allah taala manúic ibá, Allar nobi formar de, manúic ibá nizor thikana nize jahannam banai liye, nauzubillah. Etolla ó duniyar musolman, kissú manúic deha za, mosjidor mazé goille de óile fen no bori de, ar mosjidottú neille de óile fen no lamai de. Namazor bútore, mosjidor bútore zendilla surgirar nise fen findiyóre namaz foron, ar surgirar nise longi zafan goriyóre namaz foron haram. Namazor baire yó surgirar nise hoor zonnan haram. Morotfuaindolla. Ar mane maiyafuainor dóile zait faribo, osubida nai. Tóile musolman ól, ze zuan kilir tarif Allah nize goijje, ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nize goijje, endilla zuan kili halotor maze zodi añára nizor fen bebohar gorí de, longi bebohar gorí de, in zodi surgirar nise noile, onor manúic, onor dike zuanor dolol, agami haliya zodi sobe borat zodi nosib óile, mogorifor namazor fore tóile mosjidot zaiyóre hañdon dóile, Allah hoódde, "Ó banda, tui zetukkun foijjonto surgirar nise fen findili, longi findili, yíanottún zetukkun kúlamela bafe añár hañse touba no goros, añí ar tor gunáre maf goittam no." Age hoó foribo, "Ó Allah, añí age surgirar nise longi findi Allah, aijja óite onor dorbar touba gorir, ar honodin no findiyum, tohón onor dua Allah kobul goribo." Hoón giyé diya? Sairgán. Fañs nombor hoi céc gorí diyum. ولا ينظر إلى مدمن الخمر. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi duniyar zominor modde nica hónor obbác táke dóile, endilla yaba hónor obbác táke dóile, heroin, afin, endilla gaza hónor zodi obbác táke dóile, manúic ibáre yó sobe borator ratiya Allah taala honodin maf goitto no. Ó duniyar musolman, nicaye to manúic abe, feresta to hono nica háibar suzuk no fa, guná goríbar suzuk ferestare no de, insan zatire de. Mare hosto donor suzuk insan zatir bútore asé, ar cirik guná goronor suzuk insan zatir bútore asé, dilor maze kena rakonor suzuk insan zatir bútore asé. Feresta ókkolottún hono guná nai. Añí dono hono feresta no, insan zati, manúic zati. Allar dorbarot zodi guná ziyán goijjé, yíanor nam dóri zodi yíanottún zodi alada ói zai faijjé dóile, erfor óite loire Allah taala onor toubare kobul goribo. One nica háiyo, gaza háiyo, mod háiyo, heroin háiyo, afin háiyo, yían eto boro oforad no. Guná maf no saiyóre boi táke de yían óilde boro oforad. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Boni Adomor fuain zon asé, Adom alaihissalatu wassalamor fuain zon asé, añí done Adomor fuain, in beggúne guná goróya. Ar guná goróya ólor bútore sobsaite ói manúic beci bála, zibáye guná gorónor gunár fore Allar dorbarot touba gore, subhanallah. Ó nica háiye de manúic ól, gaza háiye de manúic ól, yaba bebsa goijjó de, yaba háiye de manúic ól, yaba sebon goijjó, gaza sebon goijjó, ar heroin, afin, mod háiye de manúic ól, mon sóro no goijjó. Agami háliya zodi cóbe borat zodi ói táke de óile, mogoribor nomazor fore mosidottún baári no óire Allare hoiba, "Hái Allah, añí nica hái, gaza hái, mod hái, heroin hái, yaba hái, añí Allah mare hosto di, surgiran nise longi findi Allah, añí cirik guná goijjí, dilor bútore ekkán añí rakí di, añí Allah, onor dorbarot touba gorí, añí azi óite loi ar cirke joli, cirke hofi, direct cirik, ar lukaito cirik, monor cirik ín goittám no, ar dilor bútore attú dilor maze fes accíl, ar báiyor loi hoziya accíl, bodola loiyum hoilam, ar góror dháke hoziya accíl de bodola loiyum hoilam, añí Allah, añí onor dorbaror maze selendar ói giyói, añí hono kiyór fes ar dilor bútore rakítam no. Hái Allah, añí endilla duniyar zominor modde hono manúicore hosto ditam no. Hái Allah, surgiran nise longi fintam no. Erfore añí nica háitam no, hái diyan añí cikar goijjí Allah. Onore no hoiyó de Allah, "Ud'uni astajib lakum." Onore dhakaibolla hoiyó, one onore dhakar de óile one hátor ferot no diba hoiyó de no Allah. Hái Allah, onore se samai asmanor maze aiyóre awaz dór buli hon, añí nalayek bonda, onor dorbarot házir ói, hoito ratiya mori, hoito sokale mori, hayat moutor hono biccác nai. One zetukkun maf no goró, totukkun añí ratiya góror maze zaitam no, subhanallah. Allare hoiyó, incállah, guná ziyan goijjó, hoiyé de kisimma guná inottú firi aiba, Allaye onor gunáre hámaha hámaha maf goribo, incállah. Ki onuzai gora foribo de? Tortib onuzai, ki onuzai? Aslaf ólor tortib, kitafor tortib onuzai, añára guná maf sai dile Allah añárar guná ki goribo de? Maf goribo de. Tortibor baire madrasa goille, tortibor baire moktob goille, tortibor baire zana goille, tortibor baire mahfil goille, aslaf ólor kúcbu zodi nosto ói zargói de óile, onor mahfile, onor madrasa moktob ín miyadi ói zaiboi, miyador baire ói zaiboi, 1 bosór miyad óile 6 mace hálas ói zaiboi. 6 mace furi zaibi. Ar zodi tortib uore de óile, guná maf sa, cóbe borat, cóbe kodor falon gora, ín zodi tortib uore de óile, incállahul aziz, Allah onore háli háte ferot no dibo. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, banda zeéñtte guná gori Allar dorbarot maf sa, ó duniyar musolman, manúic íbar cúdu guná maf goribo de no, guná maf goriyóre zedún guná maf goijje, ídun neki loiyóre manúic íbare duniyar zominot félai dibo. Duniyar manúic, duanor maze bebsayi asé de, zodi one bazar goron de óile, leki raké naki no raké? Muhammod Amin, Soid Amin, Dil Muhammod, Cukkur leki raké, 500 tiya sigaret, Akis biri, Abul biri, fanor kili beggún leki raké. Abar zodi beton faiyé de óile, IMO-r ofisottú beton faiyé de óile, BRAC-or beton faiyé de óile, BDA inde sori gori beton faiyé de óile, íba hoçé zaiyóre fúzor goi? Duanot zai fúzor de. Duanot zaiyóre fúzor de óile, duainnaye haçi de naki yián tuli fela? Haçi de. Buzaibar hono sistem? Cúdu ete dak de fela faribo de haçi di. Iín óilde duniyar amolnamar háta, duniyar amolnamar mesal, duniyar amolnama tuñí hozzo goijjó de óile, oforad goijjó de óile yián leki raikké, yián tuñí abar maf saiyó de óile yián maf gorí diyé, yián tuñí thiañ de felaiyó de óile tuáñr namman haçi diyé, kintu haçagan ki gorí no fare? Tuli felai no fare. Sada, sada hagos, zeçé holomor céi raikké, holomor céi aró dabol gorí lage de. Foila okkor leikké 5000 thiañ, fañs uggúa diyóre, suiya 500 diyé, sairgúa diyé, 5000 thiañ diyé. Kintu zeéñtte adai goijjó, tuáñr uggúa haçai diyé de endilla gorí, Nur Muhammod adai goijjé hoi haçai. Kintu Allar háta, banda guná goijjé de óile, Allah banda íbare, íbar nam foijjonto no táke fán gorí, gunár hátattú musi félai di, Allah íbattú zedún guná maf goijjé, ídun sóab diyóre borfur gorí dibo, alhamdulillah. E cóbe borat, cóbe kodor. Iín manúic ókkole bout boro boro rait buli mone goríyore ebadot goré. Zodiyo boro rait buli mone gorí ebadot goilleyo, ebadot goitto zaibar age onor nofsore ekka age ki goríban? Hétab goríban. Ó nofs, tuáñr bútore cirik guná asé né? Cirike hófi, cirike joli, boro cirik, sóñço cirik tuáñr bútore asé né? Tuáñr bútore hono falana, tuáñr decót táki de zomin hái félaiye, bíça hái félaiye, guda hái félaiye, umbariza hái félaiye, bagan hái félaiye, duanor fóñt hái félaiye, címa hái félaiye, iín hono tui kena rakí dibolla, uddár goríbolla hono sai asós né? Ó nofs, tui age iín maf gor, noóile añí mosjidot goiltam no. Age nofsore ki goríban? Foriskar goríban. Erfore zaiyóre, ó nofs, tui etodin foijjonto zuan hale surgiran nise, cúda háiyos, fen findos, longi findos, yián ekkán fecon ói giyói, iín guná iín goijjós, tui iínottú firi aiccós né? Tui firi aiyós de óile, añí tor, tui nofsore loiyóre mosjidor bútore goillum, noóile añáttu mosjidot gorónor dorkar nái. E zatiyo kissú corayet samnedi, nica hái de íba nica hánattún, hár kisimma gunáttún firi aiyó de yíanoré ekkarar gorí, kintu gunáttún firi aiyó de óile, Allaye onor gunáre maf gorí, onoré cóbe kodor, cóbe borator, rohomotor mustahik banai, Allah onoré jonnotor mustahik banaibo, incáallah. Allah pak Robbul Alamin pitibir somosto musolman, musolmanor maiyafua morotfua, zamai bouwor dormiyanor mazé ezzon arezzonor naformani goijjé, ma baf dunúzonor dormiyanor mazé ezzon arezzon, fuain ma bafor mazkáne, ar ma bafe fuaindor hók adai gorónor kéttere, ma bafe fuainde ma bafor hók adai gorónor kéttere, bibi zamair, zamaiye bouwor, endilla somazor netai somazor maincór, somazor maincé somazor netar, madrasawala fuaindor, fuain madrasawalar, ek ekzone ek ekzonor mataháte táke, ek ekzonor ek ekzonor hók iín añí adai goijjí né ki no gorí, iín ettú fikir goríyore, háliya mosjidot golibar cómot, onor zainamazot boibar cómot, one iín ettú beggúnottú foriskar óiyore mosjidot zaiballe zaiyó, ar noóile onor dhikká manúic eçe mosjidot zaiyóre din din bór hañdile honó faida no óibo. Gunáttú kiyá foribó ze? Faijjó né, incáallah. Allah añára beggúnore ze